Makhe sibulise kwakhona emakhaya baphulaphuli. Ndithi make ndiphinde ndibuye ke ndiniphendule. Noko kudala nithetha ningafumani impendulo kum. Namaphepha kudala ethetha engafumani impendulo kum. Ndiyifundile neSunday Times ethi ndivule ipati egama layo liyi-African Transformation Congress. Ndizifundile ke nee-comments ezininzi ezenziwa ngabantu ngokuba ndigridi. Zininzi ke izithuko ke abantu abathande ukundithuka ngazo. Andazi ke nokuba zinyanisile noba ziyaxoka, kodwa ke ngaba bazi loo nto. Mna ke endiyaziyo into yile baphulaphula endizanixelela yona. Andivulanga mbutho ekuthiwa yi-ATC. Into nayo ndiyawusapota lo mbutho uba uqhubeke uye phambili. Into eyenzekileyo yile. Sihleli phantsi enkonzweni yabapostile abashumi nambini. Sa-analyza i-participation yethu kwizinto zombusazwe, that is zopolitiko okanye zokuhlala okanye intlalontle yabantu. Sathetha kabanzi ngoxolo eMzantsi Afrika. Sathetha kabanzi ngesithembiso sikaThixo apho athi ndiyakubasikelela abantu bam ngoxolo. Sabuzana ukuba xa kusiliwa epalamente kubulawana neepati esithembele ngazo zibulalana, kubulawa abantu kungekho kuvana nokulwa okungaka okuphakathi kwamaqembu abusayo, that is opposition party, i-opposition parties isilwa ne-ruling party, ne-ruling party isilwa nayo uqobo. Ngamanye amazwi balwa bodwa. Sibuzana ke ngoku thina ke njengabantu abakholwayo ukuba uxolo uThixo owayesithembise lona wathi uyakusikelela ngalo luphi xa kunje? Xa sihleli ngaphakathi kwesociety e-unstable ngolu hlobo, apho kuthukanayo kungasaziwa nomntu omdala, apho ukubone nje kuthiwa kuxoxwa izinto zelizwe, abantu bethatha izitulo bebethana kungekho kuvuwana. Sibuza ke ngoku into yokuba yintlalontle yamaKrestu nale uThixo wayesithembise yona, wathi uyakusikelela ngoxolo. Kwenzekani kwilizwe lethu? Sabuzana ke into yokuba kuzawufuneka ngoku sihambe siyovota thina singamaKrestu, singamakholwa, singabemi balapha eMzantsi Afrika. Lithi ke ngoku ilizwi lethu sivotela ntoni? Ukuba sivotela i-opposition, sivotela into yokuba i-opposition ithuke i-ANC, sivotela into yokuba kuqhubeke lo mlo uphakathi kwepati. Xa sivotela i-ANC isilwa yodwa nje, sivotela ntoni? Sivotela into yoba enye ifaction iphathe kakubi ngaphezu kokuba seyiqhuba isenza enye ifaction. Sivotela into yoba aba bantu babulalane baqhubeke babheke phambili, kuba sekucaca ulawulo olo lubenza into yokuba babulalane. Xa sibanika ulawulo olubenza into yokuba babulalane, asinasandla na thina Ekubulalaneni kwaba bantu kulo Mzantsi Afrika sikuwo? Asinasandla na esinawo ekubeni into yoba kungavwana xa sivotela i-opposition party esevele ithuka ntoni i-ruling party? Sathi sijongile, sabona into yoba noba senza kanjani, ukuba iivoti zethu sizawuzithatha sizinike i-ANC, sizabe sivotela into yoba mayiqhubeke isilwa nale faction ilwa nayo nenye faction. Sithi xa sivotela i-opposition party, sithi mayiqhubeke ithuka i-ANC njengoba biseyiqhubeka. Abantwana bethu ngoku kusekunzima into yoba babazi abantu abadala, kuba sibona abantu abadala abanezihlalo ezikhulu epalamente bathi xa bethetha bathethe kakubi ngabanye abantu abadala. Intlonipho iyaphela kumhlaba esimi kuwo. Sibuza ke ngokuthi ithini role yethu thina njengamaKrestu, njengabakhonzi bakaThixo phezu komhlaba athe uThixo wazifunga ngathi ukuze kube khona uxolo? Uthi xa ethetha kwincwadi yeNdumiso 29 verse 11, "Ndiyakubanika amandla abantu bam, ndibasikelele ngoxolo." Xa unikwe amandla nguThixo, uthetha ukuthi emotionally you are strong. Awunawufumaneka uthi ungumntana uthukana nabantu abadala. Ii-emotions zakho uyakwazi uzicontaina. Xa usikelelwe, xa unikwe amandla nguThixo, awuthethi nakanjani. Abantu kufuneka bafunde kuwe izinto uThixo ebenothanda into yoba zifundwe kuwe. Ukuba ngaba abantu base-South Africa bagcwaliswe bonke lulaka ngolu hlobo nokwenyanyana, uthi xa uye kulo kuthiwe hayi, ungumhlobo walo, sowusenyanywa kuba ungumhlobo womntu abangamfuniyo. Ithi loo nto abantu base-South Africa bafikelele kwelaa qondo lokuba emotionally babe very weak. Xa ubona umntu encokola nomntu ongamthandiyo, sowumthatha ngento yoba naye loo mntu uyafana nalaa mntu, okanye sowumthatha ngento yokuba ulutshaba lwakho. Ithi loo nto isizwe sethu si-very emotionally weak. Kangangokuba si-weak, sekunzima nokuthemba ngoku ii-judgments eziphuma ezikhoti, kuba ngathi i-judgment nganye ephumayo i-influencwa yinto ethile, i-judgment nganye i-influencwa yinto ethile. Kube worse xa i-judgment yenye ikhoti izawuphikisa enye ikhoti, uxakeke ke ngoku into yoba he, eyona nyani iphi apha? Ufaneke ubambelele kule nto yokuba hayi, le ingentla ikhoti inoba inyanisile, but awukho sure nalapho ibinyanise kangakanani, kuba lokhu umthetho mnye kodwa utolikwa ngendlela ngendlela. Ithi ke ngoku le nto ukugwetywa komntu nongagwetywa kwakhe kusexhomekeke kwijaji uba itolike njani, because itolika umthetho omnye but ngendlela engafaniyo. Ubone ke ngokuba yonke le nto nejudiciary ayiluzisi olu xolo ebekumele uba iyaluzisa ngaphakathi kwabantu. Sihleli ke phaya sithetha ngale nto, saze fika ekubeni into yoba senze isigqiba, no, masicele abantu abakholwayo nabamoyikayo uThixo nabayiqondayo inkonzo yasengqondweni, inkonzo yoxolo, inkonzo yothando, ukuba bahlangane bakwazi into yokuba ekuhlanganeni kwabo babe necouncil eyawuthi loo council yenze yona ipati esinoba nako ukuyivotela eyawuzisa uxolo ngaphakathi kwale palamente yethu, ukuze sikwazi into yokuba kube khona umuntu oyakunqanda. Abantu ke abaninzi bayabuza into yoba kutheni le nto ningajoyinanga i-ACDP, kuba kaloku yipati yamaKrestu. Hayi mphulaphuli, it's not about yipati yobani, yamaKrestu okanye yobani. Uthi uThixo, uPawulos xa ithetha le nto, uthi musuthetha ngelizwi, musuphendula ngelizwi elidubulayo. Uthi linda kufike ilizwi likamoya ukuze umuntu akwazi ukuva ngeendlebe zikamoya. Iproblem yethu, Asikho xolo eSouth Africa, and kungekho xolo nje akukho kuthembana, and kungekho kuthembana nje abantu bayabulalana, bayaphela. And ke ngoku kufuna kuvotiwe, and kuyingumthetho ukuba nathi makhola masivote. Lo mthetho umele ulindele into yoba wenziwe sithi kuqala, but ingxaki ithi sawuvotela bani, yeyiphi le party soyivotela? Kungoko ke siye sagqiba ukuba sibe nombutho oyi-South African Messianic Council. Le council yethu i-council esijonge into yokuba iququzelele uxolo. Uyazi ke mphulaphuli, omnye umntu unothi yimfeketho into yokuxolo, nawe unothi yimfeketho, kodwa uxolo yeyona nto iphambili ukuze kube khona i-economy encumisayo elizweni. Ungayakha i-economy ikhule ibe nkulu, abantu batyebe, bawugqiba abantu balwe bodwa, bayibulale iphele tukuvutu ingabikho. Okanye abantu bazobaququzelele imfazwe. Ngexesha lemfazwe i-economy obuyakhile iyawa. Le council yethu yenziwe zii-independent churches ekuphakathi kwayo kukho thina amaZayoni, ama-ZCC, uShembe, amaNazaretha neBantu Church of Christ, nezinye ke icawe ezingenelelayo day by day ngokuya siqhuba. Injongo yethu kukuzisa uxolo eSouth Africa, kuba sikholelwa into yoba i-economy yalapha ayinoyandawo uxolo lungekho. Injongo yethu kukutransforma le nto uva kuthiwa transformation. I-transformation starts within your mind, ingqondo yakho, indlela ubona ngayo izinto. Ubunojonga phantsi apha ujonga uba kuliwa ngantoni apha eSouth Africa. Zininzi mphulaphula izinto ezenza uba kungabikho xolo apha. Ufika kukho amakhosi ngapha, aba bantu basebenza imini nobusuku bazama into yokuba kubekho uxolo phi kweli lizwe sikhulu. Kodwa ufumanisa into yokuba bamkela ii-peanuts, kodwa kubekho abantu abasezipalamente. Ezipalamente ke zethu zinintsi, kukho ku-national, kukho ku-province. Abanye balapha ku-province, abanye bakwezi palamentana zincinci sithi zi-local government koomasipala. Kodwa uyawufika besamkela imali ezinkulu kunala makhosi abila imihla ngemihla ezamele esi sizwe. Uthi wawuyijonga le nto ubona uba ingathi noko siwajule kude amakhosi, akaseyonto. Kangangoba uba ungajonga kakuhle ubukhosi, uyabona apha eSouth Africa ibuyinto nje engenamsebenzi. Kangoba bunguyinto engenamsebenzi ubukhosi eSouth Africa bungabalulekanga, jonga le nto uba kube khona amaMpondo abe nekumkani, kube khona amaMpondo msakana kumkani. Ezinye izizwe ngamaZulu ngapha anekumkani enkulu kunazo zonke ezinye iikumkani. Uyayibona le nto uba inintsi le nto ifike irhuqe umrhatshi, ubone uba hayi, abantu noba bengenza kanjani uxolo alinobakho apha. Baneminyaka abanye becela ukuba babekwe ngokusemthethweni babe zikumkani, babhalelwa nje incwadi uba uyikumkani, awugqiba kanikwa mali, awugqiba kakhelwa bhote. Ezinye iikumkani zinebhotwe, akananto yokuhamba, uyahayikhiswa. Inintsi into urhulumente angange ayijonge nakweli cala lobukhosi. Ubuye mntakwethu uye ekwakheleni abantu izindlu, ufike izindlu zisakhiwa ezidolophini, ezilokishini, as if abantu basezilalini ayibo bantu bona. Akho zindlu zakhiwayo phi phaa ezilalini. Uba kwakhiwa indlu elalini ye-RDP ikuloo mzi nakuloo mzi, akwakhiwa ngolu hlobo kwakhiwa ngalo phi ezidolophini. Uba ujonga iilali zinkulu, akukho nemall nenye. Bonke aba bantu kufuneka basuke ngapha, abanamali abantu basezilalini, kodwa kufuneka basuke ngapha ezilalini bakhwele iteksi ngemali engekhoyo bayothenga edolophini. Xa uhamba ubheka edolophini, ufika apha etown, kukho itown shops zikhona, ufike kukho ii-malls ezininzi apha edolophini. Uphume uye ezilokishini, ufike kukho ii-malls ezakhiwayo ezilokishini, but ezilalini abantu bahamba ii-distance ezinde, ii-hour ukuya ezidolophini. Akho mntu ukhathalele ntoni loo nto. Urhulumente wethu urelaxile when it comes to izinto zabantu basezilalini, as if ayibobantu abafanayo naba basezidolophini. Now uthi xa ujonga ke ngoku, kukho ishift enkulu yabantu esuka ezilalini ebheka ezidolophini. Bafike ke ngoku ezidolophini bakhe nemikhukhu, kugcwala imikhukhu ezidolophini. Bathi athi urhulumente ezama uyenza idolophu ibe ntle, kodwa kusuka abantu ezilalini bayokwenza imikhukhu phi edolophini, kuba bafuna usondela imisebenzi. Into urhulumente bemele uba uyenzile yokwakha ii-malls phi, at least ii-malls phi ezilalini, abantu bakwazi ufumana ibhanki kufutshane phi ezilalini, bangahambi abantu bayolalela ezidolophini ukuze bakwazi uvuka bafumane ntoni, ibhanki. Noko idelivery kwelo cala isibethile. Ekugqibeleni siyeke ke leyo, size kumcimbi baphulaphuli womthetho wokulawulwa kwabantu. Sise-South Africa, kodwa silawulwa ngomthetho waseRoma, Roman Dutch law, umthetho wamaRoma namaDashi. SingamaXhosa, singabeTswana, siyiloo nto sitheni siyiyo, silapha eSouth Africa. Asikwazi ukulawulwa nge-African law, kuba lokhu ezinkosi kufuneka zona umthetho eziwushayayo ube ngaphantsi komthetho oshaywe ekhothi. Ezi khothi kuthiwa zipha zi-traditional zenkosi, azi-upgradewa ukuze kungabikho matyala amaninzi kakhulu phi ezidolophini. Oomantyi ngapha neejaji, uba kuxoxwe ityala, kufakwe ityala kulo nyaka, kuthatha 11 years kuphume ijudgment, kuba kaloku maninzi amatyala and indawo yokumangala inye ipha. Owona msebenzi uthathwayo nowawusenziwa ziinkosi kwasekungaphambili, lo uxoxa ntoni, amatyala. Laa nto ibisenziwa and bekungekho ziprisons zingaka, kuba kaloku umthetho ubungajongwanga into yobupanisha abantu, ubusenziwa umthetho we-African law, injongo kukwaluleka umntu abe nesimilo esiright, and loo nto ibisenzeka. Kodwa ngoku ayisenzeki, because i-Roman Dutch law injongo yayo itye kupanisha nokuhlazisa umntu, uthathwe kuthiwa hayi usiwe phi, ejele, uhlaziswe, ugcinwe for sweet nothing iminyaka, ugcinwe umntu eseguqukile nakaphi nakweso sono ebesenzile. Kodwa ufike abantu befuna into yoba laa mntu makahlale ade abolele phi, ejele. Seyindawo ngoku into yejele yenzondo, yokufezekisa inzondo yantoni, yabantu. Inye ke le nto baphulaphula, kusukwe ezingcambini apho uThixo ebesidalele khona. Yabona ke, inintsi indlela yokubulala ikati. Ukuba ngaba intlanzi ufuna uyibulala, awuyidubuli qha okanye uyibethe qha, uyikhupha emanzini kule ndawo uThixo ebeyibeke kuyo, uyikhuphe kule ndawo uThixo ebeyibeke kuyo. Once yonke into uyikhuphe kwindawo uThixo ebeyibeke kuyo, iyafa. Nobuntu babantu, once ubakhuphe abantu kule ndawo uThixo bebabeke kuyo, bayafa. Once umuntu umkhuphe kwisiko lakhe, kwiculture uThixo bemkhulise kuyo, umkhuphe ezimfundisweni zabazali bakhe, uyafa. ISouth Africa noba ingenza kanjani, ayisoze ube nalo uxolo ide ibuyele endaweni uThixo ebesenzelesa kuyo. South Africa iyanyanzeleka uba ibe ne-African law. Kuyanyanzeleka into yoba. Si-upgrade i-customary law ukuze abantu babe nezazela kwakhona. Abantu abasenazazela ngoku. Ezilalini kukho into ethi phaa izindlu kutsha, idyongo iyazazi uba idyongo. Ezidolophini idyongo ayizazi uba idyongo, because umntana uthe mncinci afuna ubhokela abantwana abadala, abantu abadala. Yiyo le nto ezidolophini ufika abantwana berobha amaxhegwazana. Kwixesha apho kwakuphethe khona i-African law, bekubizwa laa mzi kuxoxwe nawo, kudisiplinwe lo mntwana esakhula. Ezo zinto ziyasibaleka ngenxa yale trend esiyithathayo. Injongo ke yale ATC kukutransforma umntu kuqala. Wawube umntu etransformed enendlela eright yokucinga, uzoba nendlela eright yokwenza. Eyona njongo yethu kukwakha uxolo kuqala ngaphakathi kwethu ukuze kube khona uxolo kwilizwe lethu, sikwazi ke ngokusebenza sinyuse i-economy, sinyanisekile omnye komnye, sihloniphane. Kodwa ngale ndlela le trend esihamba ngayo isenza le nto singakwazi ukwazi into yoba uThixo injongo yakhe ngathi iyintoni. Sigqibeke into yokuba masisapote laa party ekuthiwa yi-ATC. Sahlanganisana ke sizezicawe. Kodwa into ebesisimanga, baphulaphuli, eyokuba kwiveki esizawulontsha esaba ne-workshop ngemalunga sifundisane malunga nale party, umuntu obesenzela i-research yethu ngecawe ke i-12 Apostles, esenzela i-research yethu ngoMpostoli uNdlovu, udiscoverishe le diary eyabhalwa nguMpostoli uNdlovu phambi kokuba asweleke. Kule diary iyatsho le diary uba yanikwa uMpostoli uPhakathi, kodwa eyona nto isithe yastrika kule diary yile ndizoyifunda, baphulaphuli. Ndicela nindimamele nindive uba ndithini. Uthi apha uMpostile uNdlovu kule diary yakhe, kwakunge-27 kaMeyi 1970. Uthi apha, "We thank God because we have power to influence the life of Bantu Biko. If the unity between the ANC and PAC does not work, we will use Steve Biko." Utsho ngo-1970. "We will use Steve Biko to unify all African independent churches to form a strong African Transformation Congress, which will bring peace between ANC and PAC." Hey, yastrike le nto, yasothusa le nto, baphulaphula. Uba kanti le nto siyenzayo neli gama side salithiya lo mbutho yinto eyathethwa nguMpostoli uNdlovu phambi kokuba asweleke ngo-1970. Saqhubeka ke saba ne-interest ukuba uthini ukuqhubeka uMpostoli uNdlovu le. Uthi nge-22nd kaMeyi, ndilusizi uba ndiyifunda apha le then ndiyifunda yona. I so wish nje into yoba bayokwazi aba bayiqophayo uba bakwazi ukunijongela kakuhle uba ithini. Uthi ke ngale date, that is nge-22nd kaMeyi 1971, uthi, "We can form a strong peace political party if only we can unify or unite all messianic churches like Bantu Tsikane Prophets, Shembe, Zion Christian Churches and SASO." Lento uthetha into, baphulaphule, esiye sayenza. Njengoba sifunda sesifumana le document nje, sifunda ngento sesiyenzile exactly ngolu hlobo lo tata wayithethe ngalo nini, ngo-1970 nango-1970 71, kuba le ke ngoku uyithetha ngo-1971. Uyaqhubeka, inde ke le. Sizofumana ke nenye irevelation ejongene ke ngoku nenkonzo lethina esitheni esikuyo. Uthi nge-22nd kaMay 1979 kule diary yakhe uMpostoli Ndlovu, uthi, "I really suffered this time in John Vorster. Indeed, I'm aging now and I think I must give Apostle Phakathi the full responsibility of running the 12 Apostles Church of Africa and 12 Apostles Church in Christ." Le nto ke kuthi, baphulaphula, abantu abaninzi babesoloko becinga into yoba i-12 Apostles Church in Christ yaqhekeka okanye i-12 Apostles Church of Africa yaqhekeka nayo old. Siyifumana kwakule diary into yokuba ha-a, i-12 Apostles Church of Africa ayizange iqhekeke phi e-old. Into nayo i-old yagxotha uMpostoli uNdlovu, imgxothela into yokuba eske wancedisa ngemali yenkonzo amakomanisi, encedisa uMkhonto weSizwe, encedisa futhi ne-APLA, that is i-wing, i-military wing yantoni, ye-PAC. Apha kule diary nezo mali zilistiwe uba le yasiwa kuMkhonto weSizwe, le uMpostoli Ndlovu wayisa ku-OR Tambo, le wayisa kuSobukhwe, le wayisa ngemini ethile ekuMkhonto weSizwe. Ude athi apha kule diary yakhe, asazi into yoba njengoba aba bantu behamba beyolwela ilizwe ngapha, beyolwela inkululeko ngapha, batya ntoni, ukuba icawe azizubancedisa ngokuba at least babe nokudla, bakwazi ukuthenga nezinto zokuhlamba. Usho njalo apha umpostile xa ethetha, emotivator, ekhuthaza into yokusapotwa kwe-APLA nokusapotwa kwe-MK. Inintsi ke, baphulaphula, into endingeke ndiyifunde apha, kodwa ukufumana kwethu le diary, laa nto isifundise izinto ezininzi, ingakumbi kwizinto ezihlangene nopolitiko nenkonzo. UThixo ungumkhululi, nawo wonke amaKristu ayavuma athi uThixo ungumkhululi. Isimanga, xa uThixo engumkhululi, akabasapoti njani abantu abazama inkululeko? Xa uThixo engumkhululi, uyayonwabela na ukugqilazwa kwabantu? Xa uThixo engumkhululi, uthula njani abantu belwa bodwa, bebulalana eSouth Africa? Yiyo ke le nto sithe singamaKristu nje, no, this time asisukwazi ukuthula, kufuneka sithethile, because abantu abamele babathethela thina esithi bakupolitiko abasapolitiki ngoku. Into abayenzayo balwa bodwa, into abayenzayo bayabulalana, into abayenzayo bafundisa ukungahloniphi ebantwaneni bethu, into abayenzayo babulala ilizwe ngenxa kokupha babefuna ukondla izisu zabo zodwa. Yiyo ke le nto esiye sagqiba into yoba kulo unyaka uzayo sawuvotela i-ATM. Le African Transformation Congress ke ithe xa iregistarishwa kwi-IEC, kwacaba noko ikhona iquery ngoCongress lo, kuba sezininzi ezi Congress zikhona. Kwanyanzeleka ke basithi ke yi-movement. Satshintsha ke uCongress lo waba yi-movement, hence sine-ATM endaweni ye-ATC. U-ATC is the original name yale party and it is the original name nompostile uNdlovu wayethe mayifonyishwe. But ke ngoku sithe xa sirejistarishe lo gama, aba kurejistariswa kubo i-IEC yathi ha-a, yizani nelinye igama. Seza no-African Transformation Movement. Yiloo movement ke le esithi sawuyivotela. Asiyivoteli ke into yokuba ingasebenzisani nemibutho ekhoyo, asilwanga nayo. Siyivotele into yoba ise uxolo kule mibutho ukhoyo. Ngamanye amazwi asithi mayingasebenzisani neCongress, ne-ANC ibifuna usebenzisana nalaa mbutho ikhululekile, ne-ANC ifuna lo mbutho ube yi-alliance yawo, laa mbutho ukhululekile. Angayi-alliance yantoni ye-ANC? Ukuba i-ANC ayifuni, ingaba yi-alliance nayo phina umbutho ovumayo into yokuba uxolo lube khona eMzantsi Afrika, kuba yiyona nto esime ngayo kweli xesha sikulo. Zininzi ke izinto le ATM ejonge ukuzenza ukuze kube khona uxolo, kube khona ukukhululeka, kube khona ukuvana ngaphakathi kwabantu bakaThixo. Injalo ke baphulaphuli into yam ne-ATM. Asilwanga ne-ANC, asilwanga nayiphina ipati ekhoyo eMzantsi Afrika. Into nayo into esiyifunayo luxolo eMzantsi Afrika. UThixo anisikelele, anigcine, anibusise, aninike konke okusezintliziyweni zenu, nide ningasweli nto.